a o tsebe motle ho monate jwang ho dula le mme wa hao, a o tsebe ngwaneso monate jwang ho dula le ntate wa hao. Teng Modimo a bile o hlononofaditse ka mosebetsi, o tiefise mmao, o tiefise ntatao, o ba etsetse ntho tse ntle, o ba rate hona jwale ba sa phela. Ska matha mabitleng mane dieta di se di o shebile hodimo. Ska matha mabitleng mane rwetse skalkepe sa khale. Ska matha mabitleng mane rwetse berete senang skoola, o nana ka ntho di tla loka. O hloleile o ba rata le o ba hlompha ba ntse ba phela. O hloleile o ba etsetsa ntho tse ntle ba ntse ba phela. Ho na le motho e mong a hlola le o rekela mmae mose kapa di-slipara. A hlolehe o rekela mose kapa slipara, a hlolehe a sebetsa. Pa mohla mmae a ileng matha lebitleng mane ka dikgapa tse tletseng chilisi, a ilo lla mabitleng. Hloleile ho mo hlompha le ho mo rata a ntse a phela. Hloleile ho mo hlompha le ho mo rata a ntse a phela. Mmao ke ntho ya bohlokwa, ntatao ke ntho ya bohlokwa, ke a o bolella, ke khauta ke taemane ya bohlokwa. Nako engwe ha o na le tjhelete, o ko mo etsetse mohlolo tjo motle ka 8,000. Ba tswa ko mo re mmao tie ka 8,000. Ke re ha ka rwa tsekela o mo re tie kenye 2,000 ka hodimo ibe 10,000. O tlo bone mahlonolo ha mmao a re ngwanaka Modimo ha o etse hantle mane mo ileng wa ntsha teng, Modimo ha boele a kenye le ho feta. O tlo bone mahlonolo, o tlo bone tsela ha di buleha. Ko o jwetsa nnete, ha ke bapale ha ke tjho jwalo. Hlompha mmao le ntatao, matsatsi ao a eketsehe lefatsheng. Hlompha mmao le ntatao, ha o sebetsa o ko mo fe tjhelete, o ko mo fe tjhelete ha o sebetsa, o ko mo rekele dintho tse ntle. O stingy, o ko shebile tjena o stingy ka o bona ka lihlo la moya. Fela o na le batla o ja boy, o na le batla o ja buti. Ba teng ba tla ja tjhelete eno. Ho na le ba bohlale ba botjhabela mona lefatsheng. Ho na le ba bohlale ngwaneso mona lefatsheng ba tla o ja. Ba tla o ja ntate, ba tla o ja. O tla apara diaparo tse ntse o di fuwe mosebetsing, o tla apara di-overall tseo tsa mosebetsing. Ha o apara tsa EPWP o tla apara tsona tsa EPWP. Re tla kopana le wena mona strateng o le yellow fleet e tsamayang ka maoto a mabedi. O sa fe mmaola ile itsinyana ka pantatao. Le 18 metsotso ka morao hore ya borobong, o phetse hantle o tseng ho o tswa o le khara skipa sa dipolotiki. Wa bona khoro bophelong ba hao o lokela o etse dintho ka tsela yeo ka yona le wena o thabang. O be le space sa hao se o fang thabo. Ho na le motho o na le space sena ke space sa ka sena, empa hana thabo spaceng seo e leng sa hae. Ho tla jwang? O hloke phomolo spaceng seo e leng sa hao, o hloke phomolo, o hloke thabo. O le ka tlung ya hao, o le ka kamereng ya hao, o le betheng ya hao, o tsamaya hodima dikhapete tsa hao, o le roomong ya hao, o hloke thabo. Wa bapala wena, ke a o posa ka jeno, mme ke o fa mantswe a bohlale. Ha ba heno ba ntse ba phela, mo hlomphe mmao eo, mo hlomphe ntatao eo, o mo rate. La o sebetsa di-questioning,
ke wa ra ke na tšhelete ke tšhelete ya di-kitchening a ko etsetse mmao ntho e nngwe itseng a ko mo etsetse ntho e nngwe itseng go na le bo matšhonisa ba o qeta gobane o hloleha gore nako nngwe o ko re go mmao tshwara la jowa ke bo matšhonisa gobane ga o na tlhononofatso o e fumanang wena ka o fela dintho o di kwadiletse go wena mona ga o na le motho a o tlhononofatsang ya reng mo nkileng teng hayo lefatsheng mona re phelela gona gore mma wa o hlononofatse le wena o mo hlonolofatse